Tere õhtust! Tallinnal on lootus saada endale väärikas muusikalinna tiitel. Kõnniteede puhastamine talvel Tallinnas peaks lähiajal muutuma lihtsamaks. Kaua oodatud riskigruppide vaktsineerimine läheneb, kui vaid vaktsiini jaguks. Tallinna uudised alustavad. Tallinnal ambitsioonikust jagub. Pealinn pürgib UNESCO muusikalinnaks. See väärtustab Tallinna muusikuid ja see on väga meeldiv initsiatiiv. Tallinna tänavapuhastusüksus sai kätte esimesed 2 traktorit. Linn võiks juba esmaspäevast tööle palgata 10 traktoristi. Kohe täna me võiksime esitada üleskutsed, et kui oleme valmis tööle võtma kuni 10 inimest, meil on hetkel 2 vahetuses on töötajatega siis masinad kaetud, aga tahaksime ka ikkagi 3. Vahetuse tööle panna. Veebruaris algavale riskirühmade vaktsineerimisele kutsutakse kõigepealt välja 80-aastased ja vanemad. Perearstikeskus võtab nende inimestega ise ühendust ja lepib kokku, millal oleks siis selline sobilik aega vaktsineerima tulekuks. Tallinnas kokku kogutud jõulukuused saadetakse koos küttejaama Mustamäel. Ta on sellise paarikümne Tallinna korteri kuuaja tarbimine. Tallinn plaanib kandideerida UNESCO loovlinnade võrgustiku muusikalinnaks. Kas see uhke tiitel ka saada õnnestub, see selgub sügisel. Ambitsioonikus näib Tallinnal jätkuvad. Kui 2011 oli Tallinn kultuuri pealinn, siis möödunud aasta lõpul pürgiti rohelise pealinna tiitlile. Kuid ega peatuma ei ole jäädud, sellepärast, et nüüd on sihikul uus muusikalinna tiitel. Meil on üks väga tugev argument, et ainult selle alusel me võiksime saada tiitli. See on meie laulu- ja tantsupidu ja lauluväljak. Ja loomulikult meil on ka väga pragmaatiline motivatsioon, sest see tiitel tähendab täiendava tähelepanu, uulsust, rohkem rahvusvahelisi üritusi, rohkem turiste, aga see tähendab ka rohkem raha, mis tuleb väljas poolt. Seega me olemegi motiveeritud konkursil osaleda. Kas see muusika linnaks pürgimine on seotud ka peagi välja kuulutatava Tallinna talendiga? Sisuliselt loomulikult 2 kontseptsiooni on omavahel väga seotud. Juba 1. veebruaril kuulutab linn välja konkursi Tallinna talent, mis on mõeldud 7-19-aastastele noortele selleks, et anda noortele võimalus esineda ja saada tagasi sidet professionaalsetelt muusikutel. Parimad osalejad saavad Tallinna talendi tiitli ja 1000-eurose stipendiumi. Kuid tagasi muusikalinna juurde, kui keeruline selleks ikkagi pürgida on? Ma arvan, et Tallinnal on kõik olemas selleks, et olla üks kõige tuntumaid, kõige nagu eesrindlikumaid muusikalinnu. Küsimus on konkurentides, et kui eelmistel aastatel on võetud üle 60 linna kogu võrgustiku, et see, no, väga palju rohkem ei saa võtta. See läheb käest ära, ei suuda neid uusi linnu sinna integreerida. Nii et kui on väga palju teisi tahtjaid, siis loomulikult on keerulisem. Muusikud on Tallinna mõttega pürgida muusikalinnaks väga hästi kaasa tulnud. See väärtustab Tallinna muusikuid ja see on väga meeldiv initsiatiiv Tallinna poolt. Sest igasugune rahvusvaheline tähelepanu tõstab vaid võimalusi koostööks üle maailma. Tallinna kõnniteede puhastamine peaks muutuma kiiremaks ja tõhusamaks. Uued traktorid on siin suureks abiks, kuigi hetkel oleks juurde vaja traktoriste. Tuli uutel traktoritel, mille linna tänava puhastusüksus sai, on veel istmedki kiles. Mehed roolis on saanud aga mõnda aega harjutada. Aksel on üks värske T-kategooria omanik ja uus üksuse töötaja. Traktori kohta on tal muidugi ainult kiidusõnu. Suka täitsa suka väga suka mugav, suka kerge, suka ei ole nagu väga raske töötaja. Istan suka mugav, konditsioneer on. Tallinna tänavate kõnniteed on talviti olnud üsna ebaühtlaselt puhastatud. See sõltub ju kinnistu omanikest. Esimene eesmärk on siis ikkagi Tallinna jalakäijate liigeldavuse parandamine. Traktorite ostmisel peeti silmas seda, et need saaksid töötada aasta ringi. Masinate seadmeid on seinast seina, meil on olemas siis survepesuvõimekus, mida siis kindlasti kevadel hästi palju hakkame kasutama. Talvisel hooajal siis loomulikult lumelükkamine, libeduse tõrje, suvel siis lisanduvad sellele veel igasugused muruniitmised, vajadusel siis tõstukite pealt puudeokste kärpimised.
Paraku on puudus traktoristidest. Nii pidi Tallinna esimesed üksuse töötajad välja õpetama. Seega on nii traktoristid kui nende juhid värsked. Kohe täna me võiksime esitada üleskutset, et kui oleme valmis tööle võtma kuni 10 inimest, meil on hetkel kahes vahetuses on töötajatega siis masinad kaetud, aga tahaksime ka ikkagi kolmanda vahetuse tööle panna. Esmaspäevast hakkavad 4 traktorit puhastama esmalt kesklinna kõnniteid. Siin on jalakäijaid lihtsalt rohkem. Jõudumööda aga tegutsetakse ka kaugemates linnaosades. Esmaspäeval algab riskirühmade vaktsineerimine. Esmajärjekorras kutsutakse välja 80 plus vanuses eakad. Millisest tempos aga vaktsineerimist läbi saab viia, see sõltub vaktsiinid tarnetest. Vanematel inimestel tasub oodata teadet perearstilt, sest ametlikult saab veebruaris alguse vanemaealiste riskirühmade vaktsineerimine. Kui aga kuu aja möödudes kutsed tulnud ei ole, tasub perearstikeskusest ise uurida. Riskirühmadele tuleb kutse eesti.ee-s ja me alustame riskigrupis number 1, ehk siis kõik inimesed, hoolimata oma haigustest, kes on vanemad kui 80 eluaastat. Ja selles mõttes, et perearstikeskus võtab nende inimestega ise ühendust. Küll aga praeguste vaktsiinitarnete viibimiste tõttu kohe massilist vaktsineerimist ei alustata. Ainukese piloodina käib riskirühmade vaktsineerimine Linnamõisa perearstikeskuses. Esmaspäevast alustatakse ka Meedikumi perearstikeskuses Tallinnas. Teised perearstikeskused ootavad, kuni vaktsiini juurde tekib. Massilist vaktsineerimist, milleks me oleme ka tegelikult valmis, et seda me praegust ei saa teha puhtalt selle pärast, et meil vaktsiini ei ole. Üle Eesti on 80 plus inimesi umbes 80 000, kes esmajärjekorras kutse saavad. Hetkel on vaktsiini kätte saanud riskirühmad hooldekodudes. Linnamõisa perearstikeskuses loodetakse jaanuari viimaseks päevaks vaktsineerida 280 80 plus vanuses inimest. Mis hetkel jõuab järgmise riskirühma ehk vanemate kui 70-aastaste kätte, sõltub samuti vaktsiinitarnetest ja konkreetse perearstikeskuse nimistust. See on päris mitu tegurit, mis seda mõjutavad. Üks asi on see, et kuidas konkreetne perearstikeskus on korraldanud siis vaktsineerimist ja teine asi on see, et kuidas meil reaalselt on võimalus tagada siis tarneid. Et me tahame ikkagi jõuda 80 plus inimestin üle Eesti esmaselt. Praegused vaktsiinid ei ole kodudesse transportitavad. Inimesed, kes on näiteks voodihaigedega, ei jõua ka lähedaste abiga perearstikeskustesse, jäävad tänase seisuga vaktsineerimata. Riske maandatakse seda kaudu, et vaktsineeritakse nende hooldajad või lähikondsed. Samas on Tallinna linnaelanikel võimalus pöörduda linnaosavalitsuste poole, kui vaja abi näiteks transporti organiseerimisel. Ma arvan, et omaksed kindlasti saavad palju aidata ja kui mitte, siis oma linna osa sotsiaalhoolekande osakonna poole pöörduda konkreetse juhuga. Kui see vajadus tekib mingi lahenduse, leiame kas või sotsiaaltransporti kasutades või midagi niisugust. Tammsaare pargis võis täna terve päeva jooksul näha seismas üksikuid plakatitega noori kliimaaktiviste, kes külma ja lund trotsidest lausa 8-tunnise maratonaktsiooni korraldasid. Greta Thunbergi eeskujul loodud kliimaaktivistide tiim kogunes täna juba 100. Korda kliimastreigiks. Uurime noortelt, mis on nende sõnum uuele valitsusele. Meie kõige suurem sõnum uuele valitsusele on see, et me tahame, et valitsus tegutseks kiirelt ja teaduspõhiselt kliimakriisi leevendamise nimel. Noortel on uuele valitsusele kõrged ootused, kuna nad tunnevad, et eelnevalt on neil antud vaid lubadusi, kuid tegudeni pole jõutud. Jah, meil on öeldud teine kord, et me kuuleme teid ja jah, me oleme kliimakriisile lähedal, aga kui vaadata, mida siis see valitsus, kes nüüd umbes 2 aastat oli ametis, mida see päriselt tegi, siis on näha, et tegudes meid tegelikult kuulda ei võetud. Endiselt jätkati põlevkivitööstuse rahastamist ja endiselt suurendati fossiilsete kütuste põletamist. Meeleavaldajate soov on tähistada Eesti 150. Sünnipäeva nii, et loodus meie ümber oleks alles samamoodi nagu olema harjunud. Puhta vee ja kliimaga, mis võimaldab kõigil inimestel turvaliselt elada. Maraton streik algas juba kella 8 hommiku ning kestis 4. Kas külm ei ole? Saan aru, et olete juba 8 saati siin. Jah, on ikka, aga väärt seda. Kliimaaktivistid on õnnelikud, et uus valitsus on annud suuri lubadusi kliimakriisiga tegelemiseks ning loodavad südamest, et neid ka täidetakse. Kas teid oli sun hommikupoole rohkem ka või te oletegi kolmekesi vapralt seisnud siin terve päeva? Meid on olnud erinev arv läbi päeva. Eks me vahetame, sest varbad külmetavad. Meeleavaldusel käis päeva jooksul umbes 20 inimest. Kuigi osavõtt oli sel korral tagasihoidlik ei anna noored alla ning jätkavad streike, et anda oma panus muutmaks Eesti kurssi kliimasõbralikumaks.
Tallinnas kogutud jõulukuused on abiks sooja ja elektri tootmisel. Kuna aga praegu veel on kuuskedest tehtud hakkepuit liiga märg, siis saab seda küttematerjali kasutama hakata suvel. Tallinnas kokku kogutud jõulukuused jõuavad hakitud kujul koos küttejaama Mustamäel. Sellest puiduhakkest, mis on siin hunnikusse kogutud, saab katlamaja kütta 3 päeva. See tähendab, et tohutu mass on, aga kuuskede osa sellest pidavad olema suhteliselt väike. Me hinnanguliselt arvame, et umbes selline 50 megavatt-tundi umbes soojust me peaksime saama sellest. Noh, mis selle jaama jaoks küll ei ole märkimisväärselt suur kogus, aga siiski ta on sellise paarikümne Tallinna korteri kuu aja tarbimine. Kogu energia selle puidu massi näol, mis siin minu selja taga on, kasutatakse efektiivselt ära. Sellise koostootmise jaama kasutegur on ligi 100%. Ehk siis kõik energia kasutatakse ära. Elektrienergiaks läheb osa ja osa läheb siis soojuseks, mis kasutatakse ära Tallinna kaugküttevõrgus. Kristiine linnaosa on varem korraldanud meelelahutusliku kuuskede põletamise. Seekord otsustati teisiti. Mulle tundub, et ajad on muutunud ja me üha rohkem mõtleme sellele, kuidas anda roheline panus Tallinn linna arengusse. Ja sel aastal teeme seda selliselt, et kogusime jõulukuused kokku, need tehakse hakkepuiduks ja lähevad utilitase koostootmisjaama. Tänu täheks linnaelanike kuuseloovutamisele korraldab Kristiine Räägu pargis valgusfestivali. See on linnarahva rõõmuks üleval kuni sõbrapäevani. Parki tulevad kuuse labürint, kuuskedest on ja valguskaunistused. Suusatajatele peaks nädalavahetuse ilmaprognoos küll rõõmu tegema. Kelgutajatele ka. Eeloleval ööl on pilves ilm, sajab lund ja kohati tuiskab. Puhub põhja ja loodetuul 5-12 puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 to -4 degrees. Homme päeval on pilves ilm, aegajalt sajab lund, kohati tuiskab. Puhub läänekaare tuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 to -3 degrees. Pühapäeva öösel on pilves ilm, mitmel pool sajab lund. Puhub valdavalt läänekaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 to -4 degrees. Pühapäeva päeval pilves selgimistega ilm. Kohati sajab lund. Puhub läänekaare tuul 3-9 enne lõunal puhanguti 12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 to -5 degrees. Esmaspäeva öösel pilves selgimistega ilm, kohati sajab kerget lund. Puhub läänekaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -4 to -7 degrees. Esmaspäeva päeval pilves selgimistega ilm, sajab kerget lund. Puhub valdavalt läänekaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 to -6 degrees. Tallinna uudistest selleks nädalaks kõik. Aitäh, et meie saadet vaatasite. Taas oleme eetris esmaspäeval ja seniks ilusat nädalavahetust.